Кэм бу Манчаары Баһылай туһунан олох киинэ устуом. Дьиккүдэ бултаах-алтаах дойдулар бааллар уонна омуктар бааллар уонна олохсуйбут сахалар бааллар диэн. Кинилэр тумантан таххан эрэр курдуктар. Кинилэр өлбүттэрэ да биллибэт, туохтаабыттара да биллибэт, олохтуйбуттара эрэ биллэр. Кыргыз үйэтин хуруллубатах окуона диэбит курдук. Көрүстүҥ, өлөрүстүҥ, ыллыҥ, бардыҥ диэбит курдук. Мин бэйэм былыргыта, уруккута Орто Бүлүү киһитэ буолабын. Урут Мукучу нэһилиэгэ, Кэбээйи Мукучу нэһилиэгэ Орто Бүлүүгэ киирсэр этэ. Ити 37 сыллаахха диэри. Инньэ гынан уонна ол биһиги ити ол Мукучубут таһыгар Эбэ диэн сүрдээх улахан томтордоох оттонор алаас баар. Ол онно тохтус кылааһы бүтэрэн Миэҕилбэноҕа сылдьаммын оттообутум. Ол оттоһуттахпына ол сир туһунан кэпсииллэр буолла биир үлэлиир дьонум. Дьэ манна дьэйдээх кэбис манна бу Туоҕу Боотур диэн Тыгын Тыгын Дархантан олох тардыылаах аймаҕа дөссө киһи кэлэн бу Кэбээйи сиригэр бастакыннан кэлэн олохсуйан бу сиргэ олохсуйан биһиги бары бу Туоҕу Боотур төрүттэрэ буолабыт диэн. Оттон мин манна бу Кэскил хаһыакка үлэлии сылдьаммын убайдарым Марк Петрович Григорьев ити төрүччүнү олох бу дьоннор чахчы олорбуттарын туһунан оттон бу чахчы олорбут дьоннор диэн олох төрүччүтүн аҕалан көрдөрдө кинилэр оҕолоро быһыырга олорбуттар түһээн төрөөбүттэринэн диэн онон бу чахчы олорбут дьоннор онон чахчы биһи мантан төрүттээхпит диэн Онтон Анатолий Павлович кэллэ, кэлэ сылдьан эттэ: «Дьэ тылым өһүм үчүгэй баҕайы ааҕабын, эн туохха боруобаланан көрбөххүн да драма, драма суруйуутугар» диэтэ. Ону мин соһуйдум ахан, ол үйэбэр драманы ааҕааччыбын эрэ дэҥдум, сурулларын да билбэппин, мин ол хаһыакка үлэлиэхчэ буоллаҕым. Оттон дьээбэлэнэмминэ боруобалаан көрөххө ону дьэ Тоҕо Боотур туһунан суруйан, дойдубут туһунан суруйан көр диэтэ. Сөп диэтим. Отто хайдары ылларан ол саас кустаан кэлбитим кэннэ көрсүүнү эппиппит сайын уоппускаҕа бардым, онто дьиэммин таккыйдаан баран кырдьыктааҕына дьиэммин хоруйдум драма аахтым инникиттэн. Ол инники туохтарбын мустум, үһүйээннэрин мустум, Орто Бүлүү үһүйээннэрин олох хаамай кэпсээннэ кэпсээнньит олоҥхоһут дьоннору билэттиир этим онно урут. Оннук драматтан аны уус-уран хоруйга көстүм. Туга бэлэм буоллаҕа дии. Бile ол драма бар олоҕураммын. Уонна буоллаҕына биир саамай сүрүнэ диэн ол Марк Петрович туох диир этэ. Эн уус-ураннык хоруйаҕын, онон сабаҕалыахха диэн. Холобура сабаҕалаан бу олох маннык буолбута диэн эппэппит гына сабаҕалыыр буоллаахпын бэйэбэ уусуран онон сабаҕалыахха тоҕо бу Туоҕу Боотур Туоҕу Боотур дьонун кытта күрээн барбыта диэн тоҕо куруук этэллэрий тоҕо куруук кинигэҕэ суруйаллар ону биһи атын кини олох күрээн барбатах буолуохтаах диэн оччолорго Тыгын Дархан сомоҕолуу сатыр сахалары барытын Тыммадаҕа баар уонна чугас аҕа уустарын сомоҕолоон ол Туоҕаны буоллаҕына эн дьэ бу олох урут кыра кыйаар дойду диэн ааттанар оччолорго эбэтэр Сыа Бүлүү диэн ити онно хаһан эрэ сылдьыбытым ол диэки дьэ бултаах-алтаах дойдулар бааллар уонна омуктар бааллар уонна олохсуйбут сахалар бааллар диэн. Эһиги кинилэргэ тиийэҥҥит сирдэ булунуҥ уонна дьэ сүөһү таста үс сыл олорон бараҥҥыт сүөһү таста тэринэҥҥит дьэ кэҥээн холобура туома буолар түбэлтэтигэр эһиги миэхэ онтон боотурдары да манна көмөлөһө аҕалыаххытын туох үс сыл кэнниттэн диэн оттон биһиги сабаҕалаһааммытынан дьонтон хапсан ыламмын хандар үчүгэй баайтык анаан кини табыллыах курдук эбит диэммин ол сабаҕалааһаммын кэҥэтэммин туоҕу боотурбун хоруйан киирэн бардым ити икки сыл курдук хоруйдум быһылаата бу бастакы кинигэтин онно таһаарбытым онтон туохтаабытым чэ хайдах дьон ылынара буолла диэн халлар этим уонна арыы харса суох да быһыыламмыппын быһыылаах диэн билигин холобура ити ол сабаҕалааһын буоллаҕа дии. Ону кинилэр манна үһүйээннэргэ элбэхтик суруллубут тугу уларытан историяны уларытыы курдук көстөрү дууҥун диэн мин бэйэм халлаһанаабытым. Окунам отто тоһуруйан киирэн бардым, аны дьоннорум барыта ол Эбэ диэн сиргэ тиийэн олохсуйбут дьоннор. Ону ол Марк Петрович ол төрүччүннэн оҕолоруттан булан таһаартаабыта. Сыллара кытта, туохтара кытта барыта баар чахчы тиийбит дьоннор. Уонна уҥуохтара көстүтэлээбиттэр араҥастар эҥиннэр онон уонна ол Туоҕа Боотур чахчы олорбута тиитэ эҥинэ ыппыт оҕо кытта хойукка диэри баар этэ. Историческай туох буолар буоллаҕа дии чөкөрүү сабаҕалааһын диэн курдук холобура. Былыргыны боотурдары сабаҕалааһын диэбит курдук. Боотурдар хайдах тиийэн олохсуйбут, дьон хайдах тиийэн олохсуйбуттарын иһин көрдөрүү. Сахалар уонна аҥардас ол боотурдар эрэ манна туох баар сахалыы сиэри туорум барытын киллэрэ сатаатым. Хайдах ол буолар, хайдах буолуохтааҕын, туохтааҕын иһин таҥастарыгар-саптарыгар элбэхтик хаһыстым, археологияны үөрэттим көрдүм-иһиттим дьонтон. Сыһын таһаарыам аҕай иннинэ Тыгын Дархан киинэтэ таххыбыта дии. Ити киинэҕэ биһиги биир үлэлиир уолбут Дмитрий Мухин үлэлээбитэ. То худуоһунньукпут, улахан худуоһунньук, улахан мен кинини улахан худуоһунньугунан билинэбин. Бу саха боотурдарын, сэптэрин, сэбиргэллэрин, таҥастарын, саптарын хаамай бастакыннан кини бу саха дьонугар көрдөрбүт уонна бэйэтэ тус илиитинэн оҥорон олох алтаһан халыҥ 2 миллиметрдаах буулдьа тохоппот тимириттэн диэбиккэ дылы куйах оҥорбута. Ол саха боотурун куйаҕын барытын. Мин буоллаҕына ол киинэни күүттэ күүт. Биир күүппүтүм диэн, хаамай күүппүтүм диэн мин төһө хөп түбэһиннэрбитим дуу дуу диэн. Ону дьэ хайдах буолар эбитэ буола дьэ күүттүм. Онтон дьэ Лена кинотеатрга бастакыннан буолар сеанс сарсыарда 9 чаастан. Ол олох түүнү көтүбахпын онно сүүрэн тиийэммит кэргэмминээн тиийэммит ол киинэни көрдүбүт. Устуута дьон оһуобай, оттон мин долгуйабын ахан арай көрөн олордохпуна бу мин геройдарым туттар-хаптар таҥнар саптар таҥастара, туттар тэриллэрэ олох кимиэнин курдук үчүгэй. Ону токко били ол киинэҕэ бүтүн компания үлэлээтэҕэ историктар, экологтар, туохтар. Мин буоллаҕына ол бэйэм өйбүнэн оҥордоҕум дии бэйэм ол аахпыппынан эрэ онон кинилэр кинилэригэр историктар игин ол элбэҕи ким элбэхтик үлэлээтэҕэ дии батта инньэ гынан улахан бүтүн компания үлэлээбитигэр сөп түбэһэр түбэспэтэ дуу диэн санаан тиийэн бараммын олох астынным ахан. Дьонуттан бэйэм санаабар ылыммыт ахан курдук билиҥҥээҥҥэ диэри оттон хоруйу олороллор уонна салгыта хаһан таххар диэн олороллор бэл диэтэр көрсүһүүлэргэ ол бу дьоннор дьылҕалара хайдах буолбутуй ону хоруйуоҥ этэ диэн холобура бэйэлэрин санааларын этэллэр туохтуулларынан Дьэ, кинигэлэрим ааҕааччыларым буолла диэн онтон үөрэбин. Онтон историческай өттүттэн ити эппитим курдук ханна даҕаны туох улахан туох суох, холуо тутуһуу, хабыһыы, ол оннугар ити хаһыаттарга барытыгар таҕыста. Үс-түөрт улахан хаһыаттарга барытыгар тахсан ырытыһыы бөҕөнү аастаҕа диэһин. Хоруйалларыттан көрдөххө да сөбүлээбиттэр. Маннык буолуон сөп. Хоту уус-уран киин туох буолла дии, хоруйуу буолла дии. Уонна бу тумаҥҥа тимирийбиттэр диэн бэйэтэ туспа үс кинигэ буолуохтаах этэ. Онон бүтүөхтээх этэ. Онтон бу Дагдаҕар Боотур төрдүс туокка сиэриэтэ эрэ тумаҥҥа тимирийбиттэр диэн курдук буолан баран икки кинигэлээх туспа бэйэтэ сэһэн курдук буолуохтаах этэ. Онуттан бу ааттарынан ол ааттара улахан буолан биир курдук кинилэр ылан кэспиттэр. Холобура бу барыта биир сир биир туох курдук ханаабыттар быһыылаах. Биһи дойдубут бу сүппүт дьоннор буоллаҕа диэн баар буолла. Ону хаһан эрэ дьэ бу дьэ холобура бэйэм токкуйбунан бу кинигэлэр тахсыахтарыттан кинилэр тумантан таххан эрэр курдуктар. Кинилэр өлбүттэрэ да биллибэт, туохтаабыттара да биллибэт, олохтуйбуттара эрэ биллэр. Уонна өллөхтөрө дии дьиҥинэн туохха сүппүттэр. Ким да ханна да архыыпканан хаалбатах, иҥиннээбэтэх дьэ ол. Онтон дьэ билигин кинилэр ол суруллан хайаан дьон тугар киирдэхтэринэ ол туман сайҕанан ол дьоннор ааттара-суоллара чахчы бу маннык дьоннор археологтарыгын сүдүрүлээтэхтэринэ чахчы бу дьоннор ол тумантан симэлийбиттэр, туман симэлийэн тахсан кэлиэхтэрэ диэммин Олоһун тумаҥҥа симэлийбиттэр диэн ааттаабыт. Ото хаамай сүрүнэ олох бастаан бу үһүйээннэри, дьоннорбут үһүйээннэрин, кинигэлэри, историческай кинигэлэри холобура ханна эрэ теманы ыллахха, былыргы теманы ыллаххына, ол тулатынааҕыны олох һылын, һылыгар үөтүгэр тиийэ олох баартан булан хасыһан көрүөх, көрүөххэ, ааҕыахха наада, үөрэтиэххэ наада буоллаҕа дии. Холобура мин ити Үлэлэрбэр археологическай үлэлэри тустарынан олус элбэҕи биллим, олус элбэҕи көрдүм, үөрэттим, үтүөктүн соҕурууҥулар кэннэрин көрөр этим. Онто кэлин дьэ бу бэйэм дьоннорум кэннэрин эмиэ булаттааммын, онно оччотооҕу үйэҕэ хайдах этилэрий, туох таҥаста, туох тэби-сэбиргэли туттубуттара эҥин диэн көмүүлэр эҥиннэр, ити араҥастар эҥиннэр олох туохтар буолла. Мин олох бэйэм билбэт туохтарым буолла дии. Оны ити археологическай хаһыыларыгын үөрэтиилэрим кэнниттэн дьэ тиллэн харахпар хайда буолуохтааҕа көстөн, оттон бэйэм өйдөөн кэлбит кэлэҕим буолла. Онон дьэ ылсыбыт темаларын тулатын үчүгэйдик үөрэтиэхтэрин наада.